Shalom. Mejuah-juah man bandu kerina perpulungen si nikelengi Tuhan. Ope kita mengeti kebaktinta, sisikapkenlah pusuh ukurta alu mengketi paksa teneng, paksa teneng si benaken. Turang ras senina, i bas minggu enda erlajar me kita ngidah ulih perukuren ras sura-sura Dibata si enggo isuankenNa jadi orat nggeluh i bas budayanta. Kiniulin e teridah i bas kegeluhen, rakut si telu, tutur si waluh, perkade-kaden 12 tambah sada. Ate Dibata, gelah persadan enda jadi dalanta ngelaken kekelengen Tuhanta man teman manusia, bage pe man kerina tinepa. Arah kebaktinta enda, ate Dibata mpersingeti kita uli kerna orat nggeluh, gelah kita ncidahken budaya nggeluh si mehuli, subuk i bas cara rukur, pengerana ras perbahanen si bali ras biak Dibata. Mari dage sipesikap pusuh ukurta, gelah reh sikapna ngejapken pengarak-ngarak Dibata. Alu radu ras kita muji Tuhan arah Kitab Ende-endenta nomor 319, ayat 1 ras ayat 2. Sada soranta muji Dibatanta, Ia jine si njayap kegeluhenta. Lalap Ia ngkelengi tinepaNa, malar maka tetap pasu-pasuNa. Sada soranta muji Dibatanta, sangap kita ban perkuah ateNa. Lalokenna kita jadi anakNa, malar maka tetap pasu-pasuNa. I bas gelar Dibata Bapa, si nepa kiniraturen nggeluh, i bas gelar Yesus Kristus, si jadi usihen geluh manusia, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si mere kepentaren guna mbangun kegeluhen si mulia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus, ras i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. Dage sirayakenlah pestanta, labo alu roti si lit i je ragi si ndekah, ragi dosa dingen kejahaten, tapi alu roti si la itama ragi, alu biak si bersih dingen benar. Mari sipuji Tuhan ras kita rende i bas Kitab Ende-enden GBKP nomor 263, ayat 1 ras 2, Adi Kuidah Ampar Bintang Terang. Perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, genduari seh kita ku bas pengogen Kata Dibata, ibuat i bas Job 42, ayat 7 seh 11. Mari siogeken alu responsoria. Nina Kata Dibata, Kenca enggo dung Tuhan ngerana man Job, nina man Elipas, "Nembeh ateku kam ras temanndu si dua e, erkiteken la payo kai si ikatakenndu kerna Aku. Suruh-suruhenKu Job la bagi kam e." E maka genduari buatlah pitu jenggi lembu ras pitu bajar biri-biri jenari dahilah Job. Persembahken kerina asuh-asuhen e jadi persembahen tutungen guna dirindu. Job kari notoken kam. Kubegiken pertotonna maka la kam Kujuruken aminna patut gia kam iukum sue ras kesalahenndu. Kai si ikatakenndu kerna Aku la tuhu, tapi Job tuhu si ikatakenna. Minter ilakoken Elipas, Bildad ras Sopar kai si ikataken Tuhan, janah ibegiken Tuhan pertoton Job. Jenari kenca Job ertoto guna temanna si telu e, senang ka mulihi geluhna ibahan Tuhan, janah iberekenNa man Job kebayaken dua kali lipat buena asa si mbarenda. Kerina senina-senina Job ras turangna, bage pe teman-temanna si mbarenda, reh ndahi ia, janah ras ia man-man i bas rumah Job. Iapulina Job, janah ikatakenna maka ia pe kerina ikut rate ceda i bas kiniseran si enggo irehken Tuhan man bana. Sekalak-sekalak ia mereken duit ras sada cincin emas man Job. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Mari radu ras kita ertoto, ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami, Kam si Mada Kuasa, ikataken kami bujur man baNdu, Tuhan. IberekenNdu kengasupen, kesempaten gegeh man kami, lako reh muji nembah Kam i bas ingan kami sekalak-sekalak. Bujur Bapa, i bas wari-wari si iberekenNdu man kami, i bas pasu-pasuNdu si ngarak-ngarak nemani perayan geluh kami. Enda me kami, Tuhan, enggo kami sikap lako megiken KataNdu. KataNdu kap gegeh tendang i bas kegeluhen kami. AtankenNdu kami, Tuhan. Kuasa KesahNdu si Badia, si ngatanken kami, mpengasup kami, lako megiken dingen ngangkai KataNdu. Kuasa KesahNdu si Badia pe si pengasup kemahenNdu enda, ngatankenca lako nehken KataNdu. Ngerana dage Kam man kami, Tuhan. Kami enggo sikap megiken Kam. Kuasa-kuasa si gelap, si atena ncedai pusuh perukuren kami, Kam, Tuhan, si pedauhsa i bas pusuh ukur kami, gelah salang pusuh ukur kami megiken KataNdu. Ngerana dage Kam man kami, Tuhan, i bas Yesus Kristus, reh kami ertoto man baNdu. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, Kata Dibata si seh man banta i bas Minggu Budaya si peduaken enda, ibuat i bas kitab Johanes 2. Johanes 2 ayat 1 seh ayat 12. Nina Kata Dibata man banta kerina. Kerja erdemu bayu i kuta Kana. Dua wari kenca si e lit kerja erdemu bayu i kuta Kana i daerah Galilea. Nande Yesus ikut i bas kerja e. Yesus pe ras ajar-ajarNa iundang ku kerja e. Asum enggo keri lau anggur, nina nande Yesus man Yesus, "Enggo keri lau anggur kalak si erkerja enda." Ngaloi Jesus, "O nande, labo man aturenkenndu kai si man bahanenKu, paksangKu lenga seh." Tapi nina nande Yesus man serayan e, "Ikutken kai si ikatakenna." I je lit isikapken enem tambe guna keperlun erburih rikutken adat Jahudi. Isi tep-tep tambe lit kira-kira 100 liter. Nina Jesus man serayan e, "Isi tambe e alu lau seh dem." E maka idemi kalak ndai tambe e. Jenari nina Jesus man kalak e, "Genduari jaruk lau e sitik, jenari baba man sukut i bas kerja e." E maka ibaba kalak ndai lau e man sukut kerja e. Jenari inanamina lau si enggo salih jadi anggur e. La itehna i ja nari rehna, tapi serayan si njaruksa metehsa. E maka idilo sukut e si empo, jenari nina man bana, "Biasana anggur si mehulina nge lebe ielaken kalak, janah kenca puas temue e minem, ielaken anggur si biasa. Tapi kam, seh asa genduari, lit i bas kam anggur si mehulina." Enda me tanda sengget si pemena ibahan Yesus i kuta Kana i daerah Galilea. IcidahkenNa kuasaNa si mbelin e, maka ajar-ajarNa tek man baNa. Kenca bage lawes Jesus ras nandeNa, sembuyak-sembuyakNa, bage pe ajar-ajarNa ku Kapernaum, janah i je me Ia kerina ringan piga-piga wari dekahna. Sehna i jenda Kata Dibata. Salom, mejuah-juah man banta kerina. Perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus. Sigejap maka pandemi COVID-19 enda, enda enggo tuhu-tuhu berdampak kal ku bas kegeluhen jabu-jabunta. Tangtangna hanya persoalen kesehatan, berdampak ku bas persoalen ekonomi, usaha, pendahin, berdampak ka ku bas persoalen mental, emosional, bage ka pe kiniteken. Janah e kerina tergejap kal tuhu-tuhu i bas hubungen i tengah-tengah keluarga. Subuk hubungen i tengah-tengah jabu, bage ka pe antar jabu i tengah-tengah kegeluhenta. Perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus. I bas situasi enda, mari sibegiken Kata Dibata, si mpengasup kita ndalanken orat geluhta, subuk i bas jabunta, bage pe sapih-sapih jabu-jabunta i tengah-tengah paksa enda. Enda me si isehken man banta i bas Minggu Budaya si peduaken enda. Uga kita ndalani orat geluhta. Perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus. I bas piga-piga waktu si lewat, i bas sada daerah pelayanan kami, idah kami sekalak perpulungenta, tutur erbengkila kami man bana, enda enggo tuhu-tuhu urak dagingna. E maka isungkun kami bengkila enda. O bengkila, uga maka urak kal dagingndu piga-piga bulan enda? Erjabap bengkila ndai nina, "Ia permen, latih kal kuakap rukur genduari enda." "Kai kin si man tangkelenndu kila?" ning kami ka. "Engkapken permenndu si entua atena erjabu. Em si erbahanca latih kal kuakap nangkelisa." "Uga maka latih akapndu adi erjabu permen kami?" I bas piga-piga paksa si lewat i bas sada ingan daerah pelayanan kami, idah kami sekalak si orat tutur kami erbengkila man bana, enggo urak kal dagingna. Isungkun kami ia, "O bengkila, uga maka urak kal dagingndu i bas piga-piga bulan terakhir enda?" Erjabap bengkila enda nina, "Ue permen, latih kal kuakap rukur genduari enda." "Kai kin si man tangkelenndu bengkila?" "Engkapken agindu si entua, erjabu ka atena." Ning kami, "Adi erjabu agi kami, me e nge totonta sedekah enda. Uga ka maka latih kal ukurndu nangkelisa?" "Engkap e, latih kuakap, lit nge kari temu e reh teku ka. Jenari cukup nge pangan ntah lang, em si jadi tangkelenku." Bage me nina bengkila enda njabapsa. Ya, perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus. I bas kerja-kerjanta memang e kin si jadi tangkelenta maun-maun. Kerehen temu e, bage ka pe cukup ntah langna pangan si man elanken. Sebab mela kal kari iakap sukut si mada kerja. Bicara la nterem kalak si reh, ntah pe sebalikna, ban nteremna kalak si reh kurang pangan. Apai ka i bas pesta erjabu, erdemu bayu, e jadi inget-ingeten kal rasa lalap. E banci kari jadi kuan-kuan, erkai kin nenahken kalak adi la ngasup nikapken pangan. Nya enda me si kebiarenken kalak i bas erkerja. Perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus. Enda me si nihadapi kalak si erkerja tupung nande Yesus, Yesus sembuyak-sembuyakna ras ajar-ajarna ndahi kerja erdemu bayu. Nande Yesus ngidah maka anggur si isikapken sukut si mada kerja e, enda enggo keri. Janah bagi ninta ndai, enda banci maba sukut si mada jabu e mela. Erkiteken kebiasan i bas pesta-pesta kalak Jahudi, anggur e inemen si la banci lang lit. Labo guna mabuk-mabuk, tapi kin memang e ncidahken keriahen, sukacita i bas kerja-kerja. Adi keri anggur, tentuna mela me sukut si mada kerja e, erkiteken la ngasup mereken keriahen sukacita man temuena. Enda me kemungkinen adi keri lau anggur e. E maka nande Yesus, nuruh Yesus ngidah situasi enda. Ikataken nande Yesus, "Enggo keri lau anggur kalak si ikerja enda." Perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus. Enda me situasi si jadi i bas paksa si e, bahwa si mada kerja kehabisan anggur yang dapat saja membuat keluarga ini merasa malu karena tidak bisa menyiapkan anggur yang memberikan sukacita. Janah nande Yesus erdiate dalam persoalan ini. Dan apa yang dilakukan Tuhan Yesus? Bahwa Yesus ngidah situasi enda. Bahwa Yesus meteh lau anggur e enggo keri. Janah enda me si isuruhna serayan-serayan i bas kerja e, guna namaken lau ku bas tambe si kin enda ipake guna keperlun erburih rikutken adat Jahudi. Kenca dem tambe si enem ndai, isuruh Yesus serayan e guna njaruk lau e janah ibereken man sukut. Si jadi e mekapken lau ndai enggo salih jadi anggur. Perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus. Enda me icidahken man banta kerna kehadiren Yesus i tengah-tengah kegeluhen enda. Bahwa Yesus hadir i tengah-tengah situasi guna mereken sukacita, kemalemen ate nandangi sukut bage ka pe kalak si reh ku bas kerja e. Kehadiran Yesus enda mpelimbarui. Kehadiran Yesus enda mpekena situasi si jadi i bas kerja erdemu bayu ndai. Perpulungen si nikelengi Tuhan, erkiteken si e lit piga-piga hal si perlu sipebagesi terdauhen i bas bahan khotbahta enda. Si pemena kerna anggur. I bas Amsal, i bas Amos 9 ayat 13 seh 14. I je isingetken kerna nuan batang anggur, minem lau anggur. Enda me situasi ntah pe tanda-tanda bangsa Israel dipulihkan keadaannya. Kedatangan Mesias, kehadiran Mesias, salah satu bentuknya adalah dengan adanya orang yang menanam anggur mendapatkan anggur yang manis, meminum anggur manis. Enda me kegeluhen bangsa Israel yang dipulihkan. Janah i bas Johanes 15 ayat 1 pe, Yesus ngatakenca, "Aku kap batang anggur." Alu kata si deban, perpulungen si nikelengi Tuhan Yesus Kristus, bahwa kehadiran Yesus enda sebagai tanda permulaan penggenapen kai si isehken i bas Amos 9 ayat 13 seh 14. Kehadiran Mesias e isingetken bagi bangsa Israel yang menanam, memanen, dan meminum anggur yang mendatangkan sukacita. Jadi banci sikataken si pemena, kai si ilakoken Yesus e, e ncidahken permulaan zaman baru. Janah enda ka pe terjadi i bas pesta erdemu bayu. Biasanya ketika ada pesta pernikahan, kata-kata yang kita katakan adalah "Selamat menempuh hidup baru." Pesta perjabun, pesta sukacita dalam menempuh hidup baru, itu sekaligus dipakai Yesus untuk memperlihatkan permulaan zaman baru, zaman kehadiran Mesias, zaman Allah memulihkan bangsa Israel. Jadi labo kebetulan Yesus erbahan tanda mujizat si pemena enda i bas pesta erdemu bayu. Tapi memang e jadi dalan si icidahken Yesus guna ncidahken permulaan zaman baru, kehidupan baru di tengah-tengah doni enda. Perpulungen si nikelengi Tuhan Yesus Kristus, enda me si pemena si idah kita, bahwa melalui air diubah menjadi anggur yang terjadi di pesta erdemu bayu, e jadi simbol untuk mengatakan bahwa Yesuslah yang membawa, yang memberikan pemulihan si erbanca kegeluhen lit i bas sukacita. Enda me si icidahken man banta. Si peduaken, bahwa kai si ilakoken Yesus enda persoalen-persoalen yang di tengah-tengah keluarga. Bahwa Yesus memulai pelayanannya dengan hadir di dalam persoalan yang dihadapi keluarga si erdemu bayu. Alu kata si deban, pemulihan itu dilakukan Yesus di dalam keluarga. E maka bage ninta ndai bahwa situasi pandemi enda tuhu-tuhu berdampak di dalam kehidupan keluarga kita. Tapi justru ogenta ngatakenca pemulihan dilakukan Yesus di tengah-tengah keluarga kita. Persoalan-persoalan yang mungkin terjadi di tengah-tengah keluarga. Misalnalah bagi pesta erdemu bayu ndai. Erkiteken keri lau anggur jadi memela i tengah-tengah kegeluhen sukut ndai. Tapi enda me si ibahan Yesus salih lau jadi anggur, erbahanca jadi tetap sukacita i tengah-tengah jabu e. La jadi kemelan. Nah, enda me si gejapken kita si peduaken, bahwa Yesus hadir di tengah-tengah keluarga kita. Ia erbahanca maka malem ateta. Tuhan Yesus me si erdahin i bas kegeluhen jabu-jabunta, seh maka tetap banci kita ermalem ate. Kiniteken man Tuhan Yesus, enda me si mpengasup kita guna ngkuasai pusuh perukurenta, ngkuasai pengerananta. Kebiaren-kebiaren si jadi erkiteken pandemi enda, enda ngasup kita ngalakenca erkiteken tek kita, Yesus terus-menerus memulihkan kehidupan di tengah-tengah keluarga. Alu bage dage perpulungen si nikelengi Tuhan. Kai si isehken man banta? Yesus ngelayasi adat. Pertama-tama kita lihat, Yesus ngelayasi i tengah-tengah jabu. Seh maka hubungen i tengah-tengah jabu enda tetap ngasup ncidahken hubungen si mehuli. Bicara mberat gia si man tangkelenta i tengah-tengah jabu, kita tetap sanggup menguasai hati, pikiran, perkataan, dan perbuatan kita. Tetap tenang, tetap sabar, tetap megenggeng, tetap semangat i bas ndalani kegeluhenta. Sebab kita yakin, bagi ogenta enda ndai, Yesus yang memulihkan kehidupan kami. Yesus si ngelayasisa. E maka enda ka me si jadi pergegeh man banta i bas orat geluhta nandangi jabu si deban, sembuyak, senina, kalimbubu, anak beru, sangkep nggeluhta. Erkiteken megegeh kegeluhen i tengah-tengah jabu, e ka me si erbahanca kita tetap ngasup engkelengi sangkep nggeluhta. Perpulungen si nikelengi Tuhan, kai si ilakoken i bas kerja erdemu bayu enda? E mekapken kehadiran Yesus si ngelayasi, yang memulihkan keadaan di tengah-tengah keluarga. I bas paksa si nai pe, Dibata enggo encidahken bahwa Ia enda mpelimbarui, ngelayasi kegeluhen manusia. I bas bahan ogenta kerna kegeluhen Job. I bas kitab Job tuhu memang ituriken perbeben si mesangat si inanami Job. Kebenen erta, kebenen anak, isalahken ndehara, isalahken teman-temanna. Teman-temanna ngatakenca, "La mungkin Job ngenanami kiniseran si bage beratna, adi la kin e erkiteken kesalahen Job." I bas si enda me Job ngatakenca bahwa adi lit kin pe salahna, labo bagenda beratna persoalen perbeben si nialamina. Job la hanya ersoal jabap nandangi perbebenna man temanna, tapi justru memang Job mempertanyakan penderitaan ini kepada Allah. Perpulungen si nikelengi Tuhan. Kenca Job ndatken pemeteh, ndatken pengangkan i bas Dibata nari, kerna kuasa Dibata i bas nepa langit, kuasa Dibata i bas ngaturken kerina doni enda. I je maka Job nandai geluhna i bas teruh kuasa Dibata. I bas ayat 5 ras ayat 6, Job 42 ikataken, "Kepeken pemetehku kerna Kam terjeng si ituriken kalak ngenca, tapi genduari alu matangku jine Kam enggo kuidah. Perban si e mela kal kuakap kerna kai si enggo kubelasken, erkadiola aku, e maka kundul aku i bas abu dapur ras abu taneh." Kesadaran diri Job bahwa apa yang dia keluhkan, apa yang dia pikirkan, e labo kai pe ibandingken kuasa Dibata. Enda me si ilakoken Dibata. Bahwa Allah memulihkan, memperbaharui apa yang menjadi persoalan pemikiran di dalam kehidupan Ayub. Dibata mereken pengangkan, kepentaren, seh maka Job nandai dirina i bas teruh kuasa Dibata. La terjeng je saja perpulungen si nikelengi Tuhan. Kai si jadi bahan ogenta si pemena, enda ncidahken pelimbarun kehidupan i tengah-tengah hubungen Job ras teman-temanna, bage ka pe turang, senina, keluargana. Ikataken ndai i bas Job 42 ayat 7 seh ayat 11. Uga Dibata mpekenna mulihi hubungen Job, Elipas, Bildad ras Sopar. Bahwa Job i je berlaku sebagai imam, janah Elipas, Bildad ras Sopar enda berlaku sebagai orang yang membawa persembahan penghapus dosa. Isuruh Dibata segelah Elipas, Bildad ras Sopar muat pitu jenggi lembu ras pitu bajar biri-biri guna njadiken persembahan tutungen, janah Job notokenca. Perpulungen si nikelengi Tuhan, kenca Job ertoto, ikataken i bas ayat 10, jenari kenca Job ertoto guna temanna si telu e, senang ka mulihi geluhna ibahan Tuhan. Nah, perpulungen si nikelengi Tuhan, Job berlaku sebagai imam, mendoakan orang yang menyakiti hatinya, yang menuduh bahwa penderitaannya karena dosa-dosanya sendiri. Ia labo mesunah situhuna ndalanken si enda. Lit kalak ersalah man banta, janah kita isuruh notokenca. Alu kata si deban, memang inilah yang dilakukan Allah, memperbaiki, mendamaikan hubungan di antara kita. Enda me pelimbarun si ilakoken Dibata i bas kegeluhenta. Seh maka senang ka mulihi geluhna, iulihken Dibata kebayaken Job dua kali lipat buena asa si mbarenda. Nah, perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, arah enda kita banci ngatakenca bahwa Dibata enda ngelayasi kegeluhen manusia. I bas situasi pandemi enda tuhu, erbage-bage perbeben si man alanken kita. Tapi kita tetap yakin Allah reh ku tengah-tengah geluh jabunta guna ngelayasisa. Subuk bagi pesta erdemu bayu i kuta Kana. Bage ka pe i bas kegeluhen Job dipulihken gelah malem atena mulihi. Bagenda me kita ndalani kegeluhenta perpulungen si nikelengi Tuhan. I bas erbage-bage kegeluhenta, kita tetap ngasup ndalanisa erkiteken pemulihen yang terus dilakukan Allah di dalam kehidupan kita. Janah i bas si enda me perlu sirenungken terdauhen. Erkiteken Dibata nge tetap erbahan si mehuli ngelayasi kegeluhen i tengah-tengah jabunta. Mari siinget kai si ikataken i bas invokasionta, 1 Korinti 5 ayat 8. Dage sirayakenlah pestanta, labo alu roti si lit i je ragi si ndekah, ragi dosa dingen kejahaten, tapi alu roti si la itama ragi, alu biak si bersih dingen benar. Enda me silakoken kita. Allah yang terus-menerus melakukan pemulihan di dalam kehidupan kita. Erbahanca ngasup kita nggeluh alu biak si bersih dingen benar. Di tengah-tengah keluarga kita, sapih-sapih anggota keluarga. Karena kita tetap yakin Allah melakukan pemulihan di tengah-tengah keluarga kita. Kita tetap ngelakoken kegeluhenta, ndalani geluhta alu biak si bersih dingen benar. Bage ka pe sapih-sapih keluarga kita. Keluarga yang satu dengan keluarga yang lain. Sangkep nggeluhta, kalimbubu, anak beru, sembuyak seninanta. Kita tetap ngasup nggeluhken geluhta alu biak si bersih dingen benar. Dage perpulungen si nikelengi Tuhan Yesus Kristus. Sue ras tema si seh man banta i bas paksa enda, Yesus ngelayasi adat si pemena i bas jabunta, si peduaken enda teridah i bas hubungenta nandangi jabu-jabu si deban. Erkiteken Yesus si ngelayasi kegeluhen manusia, e maka kita ngasup nggeluh alu bersih dingen benar. Enda me si isehken Dibata man banta i bas wari sendah. Tuhan Dibata si masu-masu kita kerina. Amin. Ras kita ertoto. Tuhan Dibata, bujur Bapa, kataNdu si enggo sehkenNdu man kami. PengasupNdu kami guna ngangkaisa makekenca. I tengah-tengah situasi keadaan kami, tek kami, Kam Dibata Bapa kami, si erkeleng ate man kami. Kam Tuhan, si tetap erdahin, nai nari seh genduari enda, guna ngelayasi, guna mpekena-kena, maka malem ate kami ndalani geluh kami. Erkiteken pendahin, erkiteken kuasaNdu, erkiteken keleng ateNdu. Igeluhken kami geluh kami alu biak si bersih, alu biak si benar. Enda me pertoton kami, i bas Yesus Kristus reh kami ertoto man baNdu. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, mari dage radu ras kita ngakuken kinitekenta. Raduken kerina kalak i bas kerina paksa ras ingan i doni enda. Ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, genduari seh me paksana kam ersikap lako nehken persembahen pengataken bujur. Mari sibegiken Kata Dibata, si jadi palas i bas kita nehken persembahen enda. O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin si isehkenNa man banta. Kupindo man bandu, endeskenlah kulandu man Dibata saja, selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa. Sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku mahluk si rukur. Tupung sisehken persembahenta, ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta 445 ayat 1 ras 2. Sipepulung me persembahenta, siendesken dage man Dibata. Tanda meriah ukur ban pasu-pasuna si simpar berena man banta. Asa si enggo isikapken, asa si enggo itotoken, em pengataken bujurta kempa Dibata. Tuhu simpar pemere Dibata, man perjumpa ras si ernaga. Kerina si erdahin, si ngarap man baNa, ituahi pasu-pasuNa. Asa si enggo isikapken, asa si enggo itotoken, em pengataken bujurta kempa Dibata. Mari ras kita i bas pertoton persembahenta, ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami, Kam si Mada Kuasa, i bas pusuh perukuren perpulungenNdu, enggo isikapkenna Bapa persembahen pengataken bujur man baNdu. Tuhan, ngena ateNdu, ialokenNdulah, ipasu-pasuNdu persembahen enda. Tek kami, Tuhan tetap ngepkep njayam kegeluhen kami, mereken kemalemen ate man kami. Enda me Tuhan, iendesken kami persembahen enda. I bas Yesus Kristus, reh kami ertoto man baNdu. Amin. Genduari mari sibegiken momo si seh man banta i bas minggu enda. Momo kebaktin minggunta tanggal 6 September 2020, si pemena emkap kerna kebaktin perpulungen jabu-jabu, bahan ras tema. Bahan ibuat i bas 1 Timotius 6 ayat 11 seh 14, alu tema, "Erlumbalah asa gegehndu." Jadwal PJJ-nta ilakoken secara online menggunaken aplikasi Zoom banci sinen i bas website gerejanta. Si peduaken, momo pasu-pasu tumbuk, momo si peduaken. I bas wari Rabu tanggal 9 September 2020, jam 16 karaben, i Hotel Grand Aston Medan ilakoken pemasu-masun perjabun man senina turangta, Yuki Pramana Ginting, S.Kom., anak ipupus senina turangta Chandra Ginting, B.A., ras Binasari beru Sinuhaji, anggota PJJ Peringan 2 GBKP Runggun Batang Serangan Medan, ras Dokter Gracia Medina Pinem, anak ipupus Dokter Edian Pinem, S.Pd., Pina SIM, ras Insinyur Ratna Ernata Kemit, anggota Runggun GBKP kilometer 4,5 Medan. Si peteluken, persembahen kerja rani. Man anggota perpulungen si atena mereken persembahen kerja rani banci itransfer ku rekening runggun i bas Bank Mandiri nomor rekening 1060013472413, atas nama GBKP Runggun Batang Serangan Medan, ntah pe banci ititip ku pegawai sekretariat gereja, emkapken man sinaturangta Era. Si peempatken, PA Moria Runggun. PA Moria Runggun ilakoken i bas wari Jumat tanggal 11 September 2020, jam 16 WIB melalui Zoom, tuan rumah PJJ Peringgan Telu. Ogen, Mazmur 119, ayat 9 seh 16, alu tema, Ngepkep Kegeluhen Permata. Si mbabai firman Tuhan, Pendeta Endang Sripana Sakinah Beru Barus, MTH, MPSI, Runggun GBKP KSD Tuntungen. Dalam rangka HUT Permata GBKP ke-72 tahunken, maka Moria Runggun ngundang kerina anggota Permata lako ikut i bas PA Moria enda alu Zoom. Si pelimaken, persembahen tanda riah ukur. Enggo ialoken persembahen tanda riah ukur arah sinaturangta si pemena, keluarga Pertua Insinyur Jetro J.M. Ginting, anggota Perpulungen Jabu-jabu Peringgan Dua, buena 2 juta rupiah. Ngataken bujur man Tuhan Dibata erkiteken kerina keluarga lit i bas sehat-sehat ras mejuah-juah i bas pengarak-ngarak Dibata. Kegunanna banci kari sinen bas lemar momonta. Si peduaken, keluarga Jan Ruben Tarigan, SE, anggota Perpulungen Jabu-jabu Peringgan Enem, buena 2 juta rupiah. Ngataken bujur man Tuhan Dibata erkiteken enggo tubuh sada anak dilaki si tergelar Selendra Jaya Arlop Tarigan, ras kerina keluarga lit i bas sehat-sehat ras mejuah-juah. Kegunanna pe banci kari sinen i bas lemar momonta. Sikataken bujur man sinaturangta enda, ertoto kita gelah Tuhan Dibata tetap ngarak-ngarak kegeluhenna. Sibarem momonta sendah, bujur ras mejuah-juah kita kerina. Mari radu ras kita i bas pertoton sapatta, ras kita ertoto. Ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si Mada Kuasa, ikataken kami bujur man baNdu Tuhan, i bas lias ras keleng ateNdu si tetap nemani ngarak-ngarak geluh kami. Tuhan Dibata, i bas paksa enda Tuhan, reh kami ku adep-adepenNdu nehken pertoton sapat kami. Kam kap Dibata kami, si ngkelengi kami, si ngelayasi, mpelimbarui kegeluhen kami. Tuhan Dibata, i bas kami ndalani geluh kami bas wari-wari si reh enda, tek kami keleng ateNdu si mpelimbarui, si ngelayasisa kerina Tuhan, maka malem ate kami. Tuhan Dibata, i bas paksa enda ertoto kami kerna dahin-dahin pelayanen si enggo iaturken i tengah-tengah perpulungenNdu. Subuk perpulungen jabu-jabu, i bas aplikasi Zoom, Tuhan tetap si pengasup kami jabu-jabu perpulungenNdu, guna ikut muat bagin i bas waktu si enggo iaturken i bas tiap-tiap PJJ. KesahNdu si Badia si mereken ukur kepentaren man kami. Bage ka pe PA Moria Runggun si nilakoken i bas tanggal 11 September. Tuhan pe si masu-masu kemahen Tuhan si ngelayani perpulungenNdu, Tuhanlah tetap si mereken gegeh kengasupen guna ikut muat bagin i bas PA Moria enda. Terkhusus lako radu ras nginget dingen ngerayaken ngataken bujur ulang tahun Permata pe-72 tahunken. Tuhan Dibata, ertoto pe kami, Tuhan, kerna perpulungenNdu si berulang tahun ketubuhen bage ka pe ulang tahun perjabun. Ertoto kami kerna kekelengen kami, Andriana Gabriela beru Keliat, Holisada Teresa beru Marpaung, Ogi Carolina beru Purba, Doktor Ulina beru Pandia, Karya Utama Sembiring, Aswita beru Tarigan, Eparini beru Nasution, Sapon Darin Sembiring, Jeremia Arapenta Ginting, Andreas Fernando Brahmana, Juwita beru Ginting, Azriel Yuda Penalemen Tarigan, Mawar Saron Ligita beru Ginting, Fitriana beru Karo. I bas pertambahen usia ketubuhenna, igejapkenna tetap keleng atendu, igejapkenna pasu-pasundu perdalanen geluhna. Janah i bas wari-wari si reh enda pe, tek kami Tuhan si ngepkep si njayam ia, Tuhan si mereken kemalemen ate kejuah-juahen, Tuhan pe si nambahken umur ku bas kegeluhenna. Bage ka pe perpulungenndu si berulang tahun perjabun, keluarga Layari S. Kaban ras Hartalina beru Sembiring, keluarga Pedoman Ginting ras Sali Angelina beru Silitonga, keluarga Jan Ruben Tarigan ras Doktor Vidya Erani beru Surbakti, keluarga Dedi Putra Perangin-angin S.Kom., M.M. ras Doktor Eca Pramita Warubu. Tuhanlah si masu-masu pertambahen usia perjabun kekelengen kami enda. Tuhan si mereken kedamen kejuah-juahen i tengah-tengah jabuna. Kam Bapa si mereken maka kai si nidalanina usahakenna. Tuhan si mereken pasu-pasu. Malem atena seisi jabu. Enda me pengarapen kami, Bapa. Tuhan Dibata, inget kami pe, teman-teman kami ngawan ni perpulungenndu, si paksana genduari enda, i bas perawaten ras pemulihen kesehaten. Totoken kami Nande Mudi beru Sembiring, Nande Melsi beru Sihombing, Nande Sri beru Meliala, Nande Basir beru Siregar, Nande Hartama beru Tarigan, Nande Frans beru Sebayang, Nande Adi beru Singarimbun, Nande Immanuel beru Barus, Nande Glorius beru Pinem, Nande Dananta Brahmana, Bapak Lopita Pinem, Bapak Laura Brahmana, Nande Josio beru Purba, Nande Nita beru Sembiring, Nande Dian beru Bangun, Nande Leonard beru Tarigan. Tuhan si masu-masu pusuh perukuren kiniteken kekelengen kami enda. KesahNdu si Badia, si ngarak-ngarak, mpegegehi petetapsa. Bage ka pe tambar perawaten si ibereken man bana. I bas pemasu-masun Tuhan, mereken kiniulin man bana Bapa, reh gegehna, ersehatna kekelengen kami enda. Rikut ras kerina keluarga pe, Tuhan tetap si ngepkep, si mereken kesabaren, ketenengen. Enda me pengarapen kami, Bapa. Tuhan, ertoto pe kami, Bapa, kerna perpulungenNdu, si nehken persembahen, subuk persembahen persepuluhen, bage ka pe persembahen tanda riah ukur. Tuhan si masu-masu kegeluhenna. Khusus ertoto kami kerna keluarga Pertua Insinyur Jethro J.M. Ginting, si ngataken bujur man Tuhan erkiteken kerina keluarga lit i bas sehat mejuah-juah. Bage ka pe keluarga Jan Ruben Tarigan, ngataken bujur man Tuhan erkiteken enggo tubuh sada anak dilaki si tergelar Sailendra Jaya Arlok Tarigan. Igejapkenna keleng atendu, pasu-pasundu, keluarga lit i bas sehat mejuah-juah. Tuhan, Kam si masu-masu kegeluhen jabu-jabu perpulungenndu enda, malem atena i bas lias ras keleng atendu. KuasaNdu si ngepkep si njayam kegeluhenna, Bapa. Tuhan Dibata, inget kami pe, kegeluhen kami, anak-anak kami, si paksa genduari enda erlajar online. Tuhan si masu-masu si mereken ketutusen, kengasupen man bana, gelah ngasup ia makeken waktu guna erlajar, Bapa. Bage ka pe i bas kerina usaha pencarin pendahin perpulungenNdu, Tuhan tetap si masu-masu, mereken gegeh kengasupen i bas erdahin, bage ka pe i bas njaga kesehaten. Tuhan, ertoto pe kami kerna kerina keluarga kami, orang tua kami si enggo zaitun, jabu-jabu perpulungenNdu si la kuh jabuna, Moria, Mamre, anak-anak kami Permata, KKR, bage ka pe kerina serayan gereja Tuhan, subuk pendeta, pertua diaken, pertua diaken emeritus, Nora Naras, pengurus perpulungen jabu-jabu, pengurus kategorial, guru-guru sekolah minggu. Tuhan si masu-masu kegeluhen kerina kami, Bapa. Tetap berekenNdu kengasupen, kepentaren, gegeh kiniteken, kesabaren, ketenengen i bas ndalani kegeluhen kami. Kam si mpedauh mara bahaya mara kelesa i bas kegeluhen kami nari, Bapa. Bagenda me Tuhan, iendesken kami geluh kami ku bas tanNdu. Rikut pe ras situasi doni enda, bangsa, negara kami, kota kami Medan. Kam si mereken ukur kepentaren man kerina rakyat, Bapa, guna ngikuti aturen kesehaten. Pemimpin-pemimpin doni enda, bangsa kami, kota kami Medan, Tuhan si mereken ukur kepentaren i bas ngaturken aturen enda, Bapa. Tim kesehatan, tenaga medis, tenaga ahli, Tuhanlah si masu-masu pendahinna, pelayanenna. Bage ka pe kalak si sakit i bas erkiteken virus corona enda, Tuhan si mereken gegeh, ketenengen, kesabaren. KuasaNdu, Bapa, si mereken kesehaten man bana. Inget kami pe senina dingen turang kami si terdampak erupsi Sinabung. Tuhan, bereken gegeh tetap man bana. Kami pe bereken kengasupen guna ikut muat bagin i bas nampati kekelengen kami enda. Bagenda me Bapa, iendesken kami kegeluhen kami ku bas tanNdu. Keleng ateNdu tetap si ngepkep si njayam kami. Idalani kami geluh kami i bas kiniteken man baNdu saja, Bapa. Enda me pertoton kami, i bas Yesus Kristus, reh kami ertoto man baNdu. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, mari radu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 296, ayat 1 ras 2. Man baNdu Yesus Tuhanku, kuendesken geluhku. Geluh si keleng-kelengen, nggit si sampar-samparen. Erbuah kata nisuar, bas kita anak Tuhan. Erbuah kata nisuar, bas kita anak Tuhan. Geluh si tatang-tatangen, kita radu megegeh. Nggit kita ngalemi salah, pusuh dame meriah. Erbuah kata nisuar, bas kita anak Tuhan. Erbuah kata nisuar, bas kita anak Tuhan. Mari dage radu ras kita ertoto bagi niajari Tuhan Yesus Kristus, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nalemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Kekelengen ni Tuhan, berkatlah, dalani kegeluhenndu si meherga i adep-adepen Dibata, alu tetap nehken kekelengen dingen kehamaten nandangi kerina temanndu ras kerina tinepana. E maka jadi gegehndu, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin.